do li povas gajni ŝirmon ekzemple de elĉerpi kartojn. Okej, kiam mi supreniras saltante de unu ŝvevanta formo al alia, mi ekglidas, mi ekfalas. Dum mi falas, mi konsideras miajn elektojn. Mi povas alteriĝi sekure per miaj plej bonaj teknikoj, kaj do mi perdos obstinecon. Plus mi povas ensorĉi potencon por travivi la falon, mi perdos mi tute ne volas perdi. Mi povas bati al la muro por pendiĝi de ĝi. Mi perdos frapado, kiu fakte estas sufiĉe bona karto, kiam mi havas multe da forto. Estas unu el miaj plej bonaj manieroj fari damaĝon poste en pli poste en batalo. Se mi ancora ne volas perdi tiun ŝirmon. Do estas unu el tiuj du. Mi pensas ke pro la metaligo metaligoj kaj la tranĉeo kiun mi elektis, eble mi ne tute bezonas tiun, mi ne certas. Mi forigu tiun. Mi alteriĝas graciege antaŭ mi daŭrigas vojaĝi. Nu bone, do nun mi povas iri al tiu butiko, la lasta en la ludado. Do kiuj estas la relikvoj tiun? Por tio mi havos unu pli da energio dum mia unua vico. Ĉu mi ne havis iun manieron por havi havi pliajn kartojn en mia unua vico? Ne, fakte mi ne havas tion. Eble mi ne tre bezonas tiun. Ĉiuokaze por la plej gravaj bataloj kontraŭ la estroj mi jam havas ĉi tiun ĉiuokaze. Do dum mia vivo estas je aŭ sub findek elcento, mi havos tri da forto pli. Tio bonas, sed mi ne scias ĉu tio ankoraŭ okazos. Nu, dum la lasta akto mi ja perdis multe da vivo pro la simplaj etaj bataloj. Do povus okazi, kaj ĉi tiu kiam mi penetras la ŝirmon de malamiko, aldonu du da defendebla. Mi ne scias ĉu ofte malamikoj simple ne uzas ŝirmon. Do fakte en ĉi tiu akto, la fina batalo, la estro estas la tempo manĝanto, kiu do jen denove manko de scio de mi. Mi ne scias ĉu ĝi havos ŝirmon ofte. Mi mankas al mi sperto por scii tion. Do ups, ah jes, mi ankoraŭ estas ĉi tie. Mi preskaŭ ne rimarkis tion. Tio fakte estas pli bone ol oni pensus, sed denove oni verŝajne volus manieron gajni de tio. Ĉu estas maniero ĉi tie? Mi eĉ ne konas tiun, eĉ se mi tradukis ĝin. Metu enan kvanton da kartoj el mia mano sub mian prenstakon malsupre. Ili kostos nul. Okej, estas interese, sed nu, ĉu estas multaj kartoj kiujn mi volus, pri kiuj mi volus ke ili kostu nul, sed mi ne volus tuj ludi ilin? Mi ne scias. Kaj tiuokaze la plimulto de miaj kartoj ne estas tiom multekostaj. Sekreta tekniko: elektu kapablon el mia prenstako kaj metu ĝin en mian manon. Okej, en mia prenstako tio ne estas malbona. Ĉu estas kapabloj kiuj mi volas havi? Estas tiu, kiu estas tiu kapablo, kompreneble, kaj eble tiun mi volus havi en kelkaj okazoj. Tiun, sed mi ne tre tiun eble. Tiu fakte estas okazo, kapablo kiu mi ofte volus kiel eble plej ludi. Kaj mi havas nur unu en mia kartaro, kiu kreskas lastatempe.
Tio povus esti bona por tio, fakte, sed ĝi devus esti en mia prenstako, do se ĝi estas en mia forĝetstako, tio ne helpas. Prenu karton, mi ne povas preni pli, anu ŝiro, ĝi mi jam elektis lastfoje. Tio estas tre malfacile luebla. Okej. Okej, do mi povus aĉeti. Mi pensas ke mi volas aĉeti tiun por se mi ne sukcesos multe dum la venontaj bataloj kaj tiun por forigi eble baton. Ĉu estas alia karto kiu ne eble tiun? Ne, mi ne malŝatas ĝin tiom, mi supozas. Ok, ja tion mi faru. Ĉu fakte mi ankaŭ pripensu nun estas eble iom malfrue, se mi devus, oh ne, mi forgesis pri sozuo denove. Normale mi ne pripensas pociojn, ĉar mi preferas valoron ol rapideco, se mi devas ŝanĝi tiun pensmanieron, sed nun ĉiuokaze mi ne povas ludi ĝin, aĉeti ĝin, preni ĝin. Do mi forigu simplan baton. Jes. Bone. Do, ĉu nun mi volas ankoraŭ ludi kontraŭ elitoj? Mi pensas ke ne. Mi pensas ke mi jam havas ŝancon gajni. Okej, do tio kion faras la tempo manĝanto estas ke tiam kiam oni ludas 12 kartojn, do tio ne devas esti en unu sola vico. Nu, la tempo manĝanto, mi supozas, kurbas tempon aŭ io tia, kaj tio signifas ke la vico de la ludanto finiĝas tiam kaj la tempo manĝanto gajnas de la forto. Kaj tio fakte estas la maniero por la tempo manĝanto fariĝi pli forte dum la fariĝi pli forta dum la batalo. Do mi volas ludi ne tro da kartoj se mi ne devas, tial kontraŭ la tempo manĝanto fakte potencoj estas tre bonaj kaj ankaŭ rekoni okazon estas tre bona, ĉar se mi havas multe da forto mi povas damaĝi ĝin multe kun malmulte da kartoj. Do mi pensas ke mi jam eble povas venki la tempo manĝanton kun mia nuna kartaro, do mi ne bezonas ankoraŭ riski mian ludon kontraŭ elitoj, sed mi pensas ke mi certe jes, mi ne povas eviti preni ankoraŭ batali almenaŭ unu plian eliton, do unu el tiuj du. Nu, ĉi tie estas mi scias, ĉi tie estas ripozejo tuj post la elito, kiu povas esti bona se mi perdas multe da damaĝo kontraŭ la elito. Do jen, estas multaj etaj maŝinoj kaj tiuj estas danĝeraj, ĉar ili eksplodos post tri vicoj kaj tio estas enuiga, ĉar ties damaĝas min kiam mi atakas ĝin, kaj tiun kvanton da damaĝo kiun ĝi faros ĝi plialtigas dum la batalo. Okej, mi certe volas mian tiun potencon, mi pensas mi ne volas fakte ili ja atakas por 31. Eble mi provu trovi pli da mi preskaŭ havas sufiĉe, fakte 29 kun tiuj ankoraŭ ne sufiĉas, sed ne, tio ne eblas. Do mi devas provi trovi alian damaĝan karton. Mi ne ankoraŭ ne havas ŝirmon el miaj aliaj kartoj, do tiu ne tre valoras kaj tiu ne estas tro forta, mi supozas. Fakte ne, ĉar mi volas ludi tiun post alia atako. Do mi provu trovi alian atakon. Bone. Mi fakte povas eĉ fari tion. Ĉu mi povas ludi tion? Jes.
El mia forget stacco, ci mi... Do mi volas... Mi supposo che mi provo su si due plan frappon di nove. Do mi certe... Ludo ti win du, unue. Per avrinda ti vine iras al mia forget stacco, cer mi shatus ludi ti win di nove. Come mi simple... Ebbene mi... Simple comenzu attacchi tiun du eble tiun cer poste eble mi jar volas tin no jes mi forgesis mi volas havi ambaŭ do jen la skribilpinto aktivas mi prenos dek ses de la maĝo bedaŭrinde. Kaj tu na konsterniĝo de tiu nun mi havas grekon okazon, bone do jen nun ĝi plialtigos tiun kvanton de la manĝo kiu mi prenus. Mi povus mortigi tiun kaj poste mi ne bezonas ŝirmi ĉivice krom por evidi la damaĝon de tiu se mi atakas tiun. Ok, do mi povas mi certe volas fari tion. Kaj fakte tio povas esti bona kontraŭ tiu, ĉar mi ne bezonas ataki ĝin kaj mi tamen damaĝas ĝin. Do mi povas eble bedaŭrinde mi devas elspezi bonan atakon kontraŭ tiu, kiu preskaŭ ne havas damaĝon, se mi ne volas mem preni damaĝon. Ĉu mi ne povas? Ne. Okej, nu, mi faru ĝin. Kaj nun mi povas nur... Mi povas fari nenion, fakte. Okej. Almenaŭ tiuj eksplodistoj... Eksplodemuloj... Mi ne scias, ili foriris. Mi povas mortigi tiun, ambaŭ, fakte, sed mi prenos damaĝon pro kelkajn fojojn, x fojon, nu almenaŭ jes, kvar fojojn fakte, ĉar mi bezonas kvar da trafoj per tiu. Do tio ne estas kion mi volas fari, mi pensas. Por ĉiu atako kiun mi ludis. Okej. Vidu kio okazos. Tridek du ne sufiĉas. Kvardek du ankaŭ ne sufiĉas, do mi ja devas... Okej, mi simple mortigu tiun kaj nenion plu. Mi esperas ke mi... ve... ĝi ne atakos. Eble mi nun... jes, mi volas uzi tiun por espereble povi mortigi ĝin nun, sed ŝajne ne. Okej, do unue mi defendu por povi preni tiun damaĝon de ĝiaj dornoj. Mi povas fundebligi ĝin aŭ ke mi povas fari sufiĉe multe da damaĝo. Mi aprenos iom da damaĝo mem, sed mi preskaŭ certe devas fari tion ĉiuokaze. Mi povas nun fini la batalon, sed mi pensas ke venontvice mi povas ŝirmi kaj poste ataki por ne preni la damaĝon denove. Mi povus fini per kvardek du, mi vidu ĉu tio indis. Jes. Bone. Eksplodas pacio, kiu mi ne povas preni. Kaj... Ah, tio estas bona.
Ah, estas nur malforta, fakte. Ne estas tiom bona kiom mi pensis. No, mi certe ne volas tiom. Do mi devas elekti inter tiuj du. Mi pensas ke no mi jam havas tiun. Kiom da tiuj mi havas? Du, fakte. Mi ja ŝatas tiun karton, sed mi tamen volas tiun, mi pensas.